Ӟечбуресь! Дыр вуиз иворъёсын тодматскыны. Студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Та нуналъёсы Санкт-Петербургын экономика калыккуспо форум мынэ. Отын ужа Удмуртиысь делегация. Туннэ кӧня ке тупанкылъёс юнматэмын. Шоркарысь заводъёслэн ужамзы пыр возьматэмын Ижкарлэн будэмез но паськытамез. Йӧскалык музейын адӟытон усьтӥськиз. Шутэтскон нуналъёсы шаере шуныт вуоз. Гужем вакытэз шутэтскисьёс гинэ ӧвӧл, сюан ортчытыны малпасьёс но возьмало. Табере радызъя. Владимир Путин Удмуртиез инвестициосты кысконъя тужгес устоосыз улосъёс пӧлы пыртӥз. Россия президент Санкт-Петербургын ортчись экономика калыккуспо форумлэн кенешоназ пыриськиз. Тодады вайтом, форумын ужа Удмуртиысь делегация Элькун тӧроен Александр Бречаловен ӵош. Удмуртилэн стендэз доры вуылӥз экономикаез азинтонъя Россия министр Максим Орешкин. Сое шаерысьтымы инвестици площадкаослэн картаенызы тодматӥзы. Нош Приволжск федерал округысь Россия президентлэн оскем муртэзлы Игорь Комаровлы «Регионы экспорта» проектлэсь нырысетӥ емышъёссэ возьматӥзы. Александр Бречалов форум улсын радъям «Спорт для всех» сессиын вераськиз. Солэн ӵектонэз туризмез но спортэз азинтонэн чакламын. Огромная просьба. Мы совсем недавно встречались с главой Ростуризма и до этого с министром спорта. Значит, любительские спортивные старты рассматриваются как спортивные, а между тем это событийный туризм. И очень важно их включать именно в повестку и в работу Ростуризма и качественно упаковывать и продвигать на международном уровне. Озьы туннэ тодмо луиз, Росатомен тупанкыл гожтэмен Глазкарысь ву сётон но ву кошкон сӧзнэтъёс быдэсак выльдэмын луозы. Шумпоттытӥсь ивор учкисьёсмы понна табере ми спутникын. Удмурт кылын программаосты адӟыны быгатозы шаерысь но палэнын улӥсь удмуртъёс но. Ӟеч иворез Алнаш ёросэ вуттӥз Вероника Ваулина. Тани Удмуртия. Кытын? 827. Вот, всё. Всё, Удмуртия. Всё, запомнили? Запомнили. Нош ик лыктэ, я-та. Ой-ой. Ӟеч луэ, батьырок. Вунэтонтэм нунал туннэ Алнаш черкогуртысь Тимохинъёс понна. Табере удмурт кылын яратоно программаосты ганяк учкыны быгатозы. Соос гуртазы юри кык телевизор возё. Одӥгаз вужаз, «Мынам Удмуртиез», витетӥ канал пыр адӟон вылысь антенна пуктэмын. Нош туннэ нуналысен улонзы воштӥськиз. Но туж зол шумпотӥсько вообще. Таберезэ улӥяз васькано уз луы ни, та ещё спорить кариськом вал ай ми таин. Уг лэзьы монэ учкыны вӧзаз. Мон, пе, учкы ӟучъёстэ, шуэ. Вот. А мыным удмуртъёсыз тоже адӟеме потэ. Собере мыным кельшиз вал сыӵе, марым, районъёсыз возьматӥзы вал, о ведь. День республики нимаське дыр программа. Озьы, мар-а вал со ведь, по районам. «Мынам шаере». День республики. «Мынам шаере», тӥни сое учкиськом вал ми. Алнаш ёросысь гуртоослэн уноезлэн триколор сылэ. Оглом верано ке, Удмуртиын 40 процентэзлэн улӥсьёслэн спутник тэркыоссы пуктэмын. Табере милям учкисьёсмы йылозы: эфирын адӟыны луэ 20-лэсь уно программаосты пӧртэм кылъёсын: удмурт, ӟуч но бигер. Милемыз учкыны быгатозы быдэс Россиын. Ми инвожо толэзьысен ужаны кутскиськом «Триколор» компаниен. Малы ке шуоно, со выль луонлыкъёс милемлы усьтоз, шаерамы улӥсьёс но, палэнын улӥсьёс но, нырысь ик удмуртъёс, шуом, туж ӵем ми доры берло аръёсы вазиськылӥзы, малы тӥледыз спутник пыр учкыны уг луы шуыса. Табере таӵе ужпум сэртэмын-пертчемын шуыны луоз. Кинлэн юртъёсазы интыямын «Триколор» тэркыоссы, милемыз шедьтыны капчи. Для этого прежде всего нужно перезагрузить свой телевизор и поискать в региональных каналах наш канал. Загрузить вот имя Удмуртия под названием Удмуртия. Я думаю, что вы найдёте. Если не найдёте, то звоните нам, мы вам обязательно расскажем, приедем, покажем, как это делается. Озьы ик милемыз адӟыны луэ вань кабельной операторъёс пыр 21-тӥ кнопкаен. Со сяна, удмурт кылын потӥсь телепередачаосты учкыны луэ интернет пыр но. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Стадион, озьы ик физкультура но тазалыкез юнматонъя комплекс пуктозы Красногорск ёросын спортъя гурт шудонъёс азьын. Со сярысь гуртоослы вераз элькун кивалтэтлэн тӧроез Ярослав Семёнов ёросэ вуылыкуз. Спортъя гурт шудонъёс Красногорск ёросын 2020-тӥ арын ортчозы. Физкультура ует но стадион пуктэм сяна тупатъялозы спорт объектъёс доры нуись сюресъёсты, тротуаръёсты. Озьы ик тупатъяны чакламын лулчеберетъя юртэз но. «Культура малой Родины» проект улсын ужъёсты йылаз-пумаз вуттыны 3 миллион манет ватсаса висъямын. Нош «Улыны-вылыны луонлыкъёс» программая выльдозы площадьзэс, со понна коньдон кулэ. Со пумысен Ярослав Семёнов лэсьтӥськонъя министерстволы ужпум пуктӥз. Ижкарысь кун вал гид 16 валъёссэ аукцион амалэн вузан сярысь ялӥз. Мерлыко вотэсын та иворез мукет сямен вӧлмытӥзы: ипподром куашкан калэ вуэмын, соин ик пудозэс вузало шуыса. Гурт удысъя но сиён-юон поттонъя министерство валэктон сётӥз: ипподром пересь валъёссэ гинэ вуза. Нош огазеяськонлэн выль кивалтӥсезлэн азинлыко ужаны трос малпанъёсыз. Ипподромын котькуд ар мӧйы валъёссэс вузано луо, туэ сыӵеосыз 16. Соос интые мукет валъёс, чуньыос басьтом, шуэ ипподромлэн кивалтӥсез Владимир Кулешов. Выль кузё понна животъёсты выльдон одӥгез валтӥсь ужпум луэ, тупатон ужъёслы но саклык висъяны сюлмаське. Туэ Ижкар ипподромлы 70 ар тырме. Ӝыны даурлэсь кема татын нокыӵе выльдон ужъёс ортчытэмын ӧй вал. Нош дыкужым понна люкаськем тыриськонзэс гудырикошкон пумозь ворсаны тыршозы. Ипподромез азинтонъя программа куарусёнозь вуыны кулэ, нош та дыре рысакъёсын ӵошатсконъёсы дасясько. Тылпу потонъя кышкыт вакыт Удмуртиын 1-тӥ куарусёнозь кыстӥськоз. Та дыр ӵоже тэльёсын тылскыны, жуг-жагез сутыны лэземын ӧвӧл. Али нюлэсъёсын кӧс турым кышкытлык кылдытэ, берло аръёсы гуртоос тэльёсты турнамысь дугдӥзы, нош нюлэсчиос понна со ватсаса сюлмаськон луэ. Туж бадӟым площадьёс турнатэк, можно шуыны, кылемын. Азьло милям всё-таки сельское хозяйство более-менее, бусыосмы, ладно, карисько. А нюлэскын тани турынэз уже турнась ӧвӧл ни. Подстилка весь будэ, кыле со бадӟым угроза. Если пичи гинэ искра или пичи костёр кӧс турынэ кошке ке, сое вормыны практически уг ни луы. Азьло всё-таки утялтӥське вал, ну и туж трос засуха, ладно, милям кылемын, кин ке но сюлэмын ни соос. Кизён вакытэз азьланьтэ пудо сиён дасян. Элькунысь кык ёросъёсысь возёсъёс турнаны кутскизы. Со Красногорск но Каракулино. Сюрслэсь ятыр гектаръёс вылысь турын турнамын ни, 2000 тонна котыр сенаж дасямын. Алнаш ёросын но та нуналъёсы пудо сиён дасян ужъёсты кутскыны дасясько. Пудо сиён дасян борды кутскемын ӧвӧл ай, быдэсак верано ке, ёросъя. Туннэ нуналлы кутскемын техникаез тупатъян ужъёс, комбайнъёсты, пресс-подборщикъёсты. Куазья ке чаклано, туэ тани куазь шуныт, кот тырме музъемын. 25 числоосы, 25-тӥ инвожоосы малпаськом потыны. Нош Шаркан ёросысь Быгы гуртэ лыктӥсьёсты сям-йылолъёсынызы тодматыны юрттӥсь эшшо одӥг юртсы кылдоз. Устоез муниципал кылдытэт ӵектосъя утэм 250 сюрс манет уксёзэс быдэсак кенос лэсьтонэ кутозы. Со борды басьтӥськыны чаклало ини матысь дыре. Нош куд-ог мукет выльдӥськонъёсынызы куноос тодматскыны быгатозы ини «Быг-быг» фестиваль дыръя. Кык гур али пуктыны дасяськиськом на фестивальлы, как раз «Быг-быглы». И собере навес, кудзэ шуиськом шундылэсь но зорлэсь но. Со 30, солэсь 30 кузьдалаезъя и куинь пасьталаезъя. Отын Анатолий Григорьевичен вераським ини, материал шедьтӥськом, Хохряков юрттэ милемлы, туж бадӟым тау солы. «Быг-быг» фестивалез радъясьёс сяме пыӵам вожвылъяськонъёсты, шудонъёсты сяна, выльёссэ но пыртыны малпало. Кылсярысь, туэ нырысьсэ пӧраськыны быгатэмзэс возьматозы финалъёс. Паськытгес луоз фестиваль ужрадъёслы висъям инты. Школа стадионэз уже кутыны чаклало. Быгыозь куноос туэ капчиенгес вуыны быгатозы. Шарканысь Быгы пала нуись сюреслэсь шегъянысь люкетсэ асфальтэн шобырто. Нош вуоно аре асфальт сюресэз Быгыозь вуттыны пусъемын. Удмуртилэн карта вылаз кык гуртъёс кылдыны быгатозы. Со Якшур-Бӧдья ёросысь Куртеково но Красногорск ёросын Родники. Гуртъёсты карта вылэ пусъён сярысь катчектосэз Кун Кенешысь лэсьтӥськонъя но интыысь аскивалтонъя ялан ужась ӧръяись депутатъёс умоен лыдъязы. Родники гуртэз улӟытон борды 20 кузя мылкыд карисьёс басьтӥськизы. Али отын 19 выль коркаос пуктэмын ини. Адямиос кошкизы, ӧй вал сюрес, 70-тӥ аръёсы со быриз. Выльысен адямиос лыктӥзы 2003-тӥ арын. Сюрес тоже пока ӧвӧл, сюрес лэсьтэмын. Шумпотӥсько, адямиос уло, улозы, отын туж чебер, ӧрсмесъёс кругом, и соослы со инты туж кельше. Ватсалом на, Родникиын улӥсьёс гурт котыразы кедръёс мерттӥзы. Азьланяз татын тазалыкез юнматонъя но инкуазез утёнъя туризм центр кылдытыны малпало. Возёсъёсын та нуналъёсы гырон-быдтонъёс шулдырто. Витетӥ арзэ ини пичи Гербер ортчыто Ижкарысь Кузебай Герд нимо гимназиын. Пиналъёслы озьы ик валэктӥськомы, что бусыын кизён ужъёс быремын, ю-тысь киземын, со мед удалтоз шуыса, шулдыръяськоно туннэ, мед удалтоз шуыса, кыӵе ке но конкурсъёсы но пыриськоно, пиналъёслы со стимул, мотивация луэ со праздникын. Кузьым таӵе гадьпус, нош кырӟам-эктэм понна пиналъёслы ческыт ӝук пӧзьтэмын, сое ульчаын ик сиёзы. Озьы ик дасямын куать азбаръёс: арганэн шудон, удмурт шудонъёс, киуж быдэстон но мукет. Ижкарысь Кузебай Герд нимо йӧскалык музейын дано конструкторлэн Михаил Калашниковлэн вордскемез дырысен 100 ар тырмонэзлы сӥзем адӟытон усьтӥськиз. Шоркарысь заводъёслэн ужамзы, азинскемзы пыр возьматэмын Удмуртилэн шоркарезлэн будэмез но паськытамез. Адӟытонын кыдёкысь кылем даурысь, 20-тӥ аръёсысен кутскыса учкись туннэ нуналозь вуэ. Бадӟым саклык висъямын Ижкарысь ваньмыз сямен заводъёслы, кудъёсыз ужазы пыӵал тӥрлык лэсьтон бордын. Вань та тӥрлыкъёс туннэ но кутӥсько на заводъёсын, нош станокъёс сьӧрын соку 13-14 аресъем егитъёс сылӥзы. Милям городмы, со город-завод, соин ик токма сое озьы уг нимало, милям городмы кутскиз заводысен, со вань улонэз куспын Ижевск воштӥськиз яке развиваться кариськиз именно заводъёс понна. Соин ик, конечно, обязательно возьматоно, кыӵе пӧртэм заводъёс ужазы, кызьы соос городэз воштӥзы. Ижкар туннэ зэмзэ но паськыта но сяськая. Толло нуналыныз асьмеос таӵе адӟытонъёсын гинэ тодматскыны быгатом на. Нош Ижкар тымет вылэ интыяськем карлэсь улонзэ азинтонын трос гинэ нимо-дано кивалтӥсьёс, конструкторъёс тыршизы. Экспозицие поттэмын Дмитрий Устиновлэн ужам тӥрлыкъёсыз но арбериосыз. Со оборонная министр дыръяз герӟаськиз асьме шаерен. Ӵем вуылӥз Удмуртие, предприятиослэсь ужзэс эскериз, оборонная тӥрлык поттонын ужпумъёсты чаклаз. Нимысьтыз саклык адӟытонын Михаил Калашниковлы. Котькудӥзлэн ужам но улон сюрессы возьматэ Ижкарлэсь азинскемзэ. Адямилэн улон пыр возьматэмын именно. Маин тунсыко тӥни та, не только пыӵал тӥрлык гинэ, шуом сямен, а именно адямилэн улонэз, кин сое азинтӥз, кыӵе вал со, кыӵе дӥсяськонзы, кыӵе, шуом, интерьер. Тупаса ожмаськонъёстэк улон сярысь малпаса кылдытэмын вал Михаил Калашниковлэн быдэс дуннелы тодмо луэм автоматэз. Али тросэз сое куто ке но, ӧжытэз тодо луоз солэсь кылдытон но азинскон сюрессэ. Нырысьсэ музей адӟытонын висъет кылдытэмын генерал Степан Склизковлы. Удмуртие со ыстэмын вал 1926-тӥ арын одӥгеныз заводэн кивалтыны. Кема ужаса ӧз вутты, берен Москвае келязы. Нош 1941-тӥ арын кунысьтымы 28 генералъёсын ӵош со ыбемын вал. Адӟытонын тодматскыны луоно ини кузпалызлэн но пиналызлэн улэм-вылэменызы. Сайкыт нимыз генераллэн выльысен берыктэмын 1980-тӥ аръёс бӧрсьы. Завод оружейный, Ижевский завод, завода, чем ты, лучше нет. Валентина Русаева, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Кырӟанъя но эктонъя кун академия «Италмас» ансамбль лимзэ воштӥз, ивортэ филармонилэн пресс-службаез. Табере со РСФСР-ысь калык артистлэсь Анатолий Мамонтовлэсь нимзэ нуллоз. «Италмасэн» Анатолий Мамонтов 50 ар ӵоже кивалтӥз. Со дыр куспын удмурт калык кырӟанъёсы, эктонъёсы ансамбльлы гинэ тупась шӧм пыртыны быгатӥз. Озьы ик ӵапак Анатолий Мамонтов «Италмасэз» быдэсак быдэс дуннелы тодмо кариз. Тодады вайтом, калык артист туэ 23-тӥ оштолэзе 83 аресаз мыныкуз улонысь кошкиз. Шутэтскон нуналъёсы шаере шуныт вуоз, температура 25 градусозь ӝутӥськоз. Гужем вакытэз шутэтскисьёс гинэ ӧвӧл, сюан ортчытыны малпасьёс но возьмало ини. Гужем сюанъёс трос луо, верало Ижкар ЗАГС-ын тыршисьёс. Эшъяськон юртын котькуд 20 минут куспын выль егитъёсты кузпалъяло. Соин ӵош ӝутско сюан дӥськутлы, кафе-ресторанын сиён-юонъёслы дунъёс но. Сюанъёсты радъясь огазеяськонъёс верало: гужем дунъёс кык поллы будо. Туэ тужгес но трос сюанъёсты возьмало 19-тӥ пӧсьтолэзе но 19-тӥ гудырикошконэ. Чебер лыдпусъёсын паспортысь штамп егитъёс понна кык поллы дуно луэ, шӧдске. 19 лыдпус 2019-тӥ арен герӟаське уго. Таин туннэ понна ваньмыз. Ӟеч луэ, ӟеч шутэтске.